Komið sælir áhendur góðir og verið velkomnir í frétt og umræða þáttinn 21 á þriðjudagskvöldi. Akkurat að við ætlum að tala við umboðsmann skuldara og það eru ýmsar upplýsingar sem að núna koma í ljós. Hvað varðar árangur starfsins, hvað hefði ef til vill mátt gera betur, hvað var ekki hægt að hjálpa öllum og af hverju ekki. Við ætlum að heyra í henni Ástu sem er umboðsmaður skuldara. Og hún er í stuði við talinu. Ritstjórnir verða á sínum stað, það eru Kristinn H. Gunnarsson og Björgvin G. Sigurðsson. Þetta eru sem sé landsbyggðarritstjórar og þeir láta vaða á súðum, það hvín í tálknum. Já, og svo það kajakferðir eða svona kajaksport.